A interneta te ha belaş var zêde. Hey Allah. Tê tê malik lê birdan. A xorta interneta ne öyle zêde. Baş e nexwe. Kam mealeke Kurdî teşmileyni? Mealeke Kurdî. Kur'anî. Kur'ana pîroz. Çend çeşîtê wê hene nizanim. A awa zêde. Aynen. Amiro cem nivîskarê vê bû. Valla mane ba malazaki zah başı zêde. Malazakî kî? Yekî me koçer, wî nas nakî. Koçer? Hevalekî min feqir hebû. Hafız bû îca kurapê yine. Hı. İyi maşallah ilmê wa zêde zêde ye. Yani di fiqhê de jî, di hedîsê de jî, û yani di hemiyê de jî maşallah wilo Xwedê daye. Di birana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد و پسن هر جوی الله رب رب عالم یا صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر ما بن سید و سرور و ریزان و سروک می محمد بی علیه الصلاة والسلام و لسر مالبات وی هجا و هوال و هوگرن وی قدری خدا دا جهاد و خبات و برخودان کرنا و لسر چقای گل پی ریچ و شوپاوان ممشن حتی رجا داوی حتی رجا قیامته. قال تماشوانا قال خوشكو براين هجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منتدب خيرات سر چابارات اهلا وسهلا. قال تماشوانا مهبي دارن ان شاء الله قمنا به وشانا زندي بحوالي خولا پار بکن. جهوالي خولا بشينن. بلا حوالي وجي بي آگاهدار و خبردار ببن. ونجي ببن الشريكي بخير ان شاء الله تعالى. و پرسي وجي هابن كرم كن پرسي خوشي بن بيسينن. لسر فيسبوك جي ولسر تيك توك جي ام وشان ها زنديت كن قال تماشوانا. تماشوانك دبيجي ما پشتی مجا مغربي گم هو كر مال مجي قضا ما دبي عسرا خم هو كاري قضا بكي بله هر لميج ده هر وقتی ده تي قضا كرن هان ها في وقتی هان ها دبي ساعتي ده المجا صبي قضا بكن مجا نيبرو قضا بكن مجا عشاء قضا بكن مجا مغربي يا عصري يا نيبرو يعني هر وقت هر لميج تي قضا كرن فرق نينه يعني بله قالي تماشوانا قالي تماشوانا هوالك لسر فيسبوك تپرسید به ما ایگول میجا خویا صبح نکی ما اول میجی وی دی تینا قبول کرن نه بله یا کی جان میجی بکی اول میجی تی قبول کرن یا گو نکری او دمینه ستودا او گنه او دینه وی دمینه ستودا یا گو کربه او ستورا بو بله گلی تماشاوانا بلا خیره و به پار بکن. أبالي أنس هوالي أنس من برسات فهم نكر هوالي أنس من برسات فهم نكر هوالي مظفر دبي خورد كرو كچ لسر فيسبوك ده قنا هبدو ناس بكن بهبدو خبر ددن هبالتي بهبره دكن مساج جبره دشينن فوتوغرافي خو جبره دشينن ما چوايا حرام گناه چنامي اگه تي بخوازي وني بهبره بزوجن هر خوشك هر مالا وا كيه چكسكا هر مال باتا خوا اي كركو مال باتا خوا بده پیشا خوا و هر مالا كچكي هبدو ناس بكن هبدو بخوازن هبدو ببینن و هبدو عجبان ونی نکاح خو ببرن زو ونی وی شي صافي بکن هكا نا كاب هيباب صلاة همي سر فيسبوك ببدو خبر دن مساج جبر شينن فران دبنا ابكر ناي حرام اي ها قيدي چينبو ولی عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Vega hevalê Deniz di roj nimêjê ku te nekir min tê wan qezakê çi wext bê bila bibe tê qezakê. Yani bi qestî ka nimêjê xwe ji wext derbas neka. Ha, ji wext derbas neka. Wala ya baş hevalê İhsan got va kredî qertiya filan em ho bikar nênê lewra tu bikê nekê îllah faiz tê serê ama ya baş mo xwe ji wa çiqa dûr bikê baş e. Belê temaşevanan. Hevalê Deniz her wextî her nimêj qeza dibin. Yani mesela piştî nimêja sibehê tu bezê sineta bikim sinet çênabin lê qeza çêdibin. Piştî nimêja esrê tu bezê sineta bikim sinet nînin lê belê tu karê qezayê xwe bikê. Yani her wextî her nimêj têne qeza kirin. Her wext her nimêj qeza dibin gelî temaşevanan. Xêra xwe pirsê xwe binivîsênin. Wala di mezhabê Şafiiya de san necis e. Yani îşil bê yan destê te îşil bê tu destê xwe bidiyê da dibê got tu şeş cara bavê û carekê tu bi axê bişivê. Yani di mezhabê Şafiiya de wilo ye. Belê. Belê hila hina helal e. Zilam jî hinê li pora xwe bidê, pîrek jî hinê li pora xwe bidê helal e. Lê hina reş bê bi kêr nayê. Lê ku zilam bê ez ê hinê li destê xwe bidim zilam. Mesela cana di nîşaniyê de zava destê xwe hine dike ev heram e guneh e. Zilam nikare hinê li destê xwe bidê. Dibêjin dibê devgirêdan heye gelo ev devgirêdana gur rast e? Wala demgirêdan nexêr tiştekî wilo nîne. Ma bila duakê bikin bi ya Rebî ma muhafaza bika sewalê me pozê me muhafaza bika merê. Yek dibêjin he jin jî te temaşe dikin gelo guneh ji wa jina re derbas diçe? Ana pîrek li va weşana zindî li van weaza li vê sohbeta dînî guhdarî bikin xêr a gunehê wê nîne. Nexêr. Ma li vê em tiştekî fahş û çepel, bêedeb û bêheyayî em nabêjin. Em tişta ku Xwedê û Pêxember gotiye em wê dibêjin. Ti guneh tê de nîne. Na wele xêr e. Çima pîrek di wa dîzî fîlmiyê fahş û çepel, di wan ekranê heşdî ekran, wan televîzyonê mezin li ber dîwar e û wa heşdî ekrana wa dîzî fîlmiyê fahş û çepel hemû bi hev re temaşe dikin. Çima behsa vêya nakin? Ew programê televîzyonê hemûyê fahş û çepel in. Li wa guhdarî dikin behsa vê nakin ê ku li vê dirê li vê sohbeta dînî guhdarî bikin yê bê guneh nexêr ne guneh. Îda yek dibêje dê û bav zaroka xwe helal nekin çi ye? Ya ku dê û bav heqê xwe yanî li zaro helal nekin ew zaro wê cezayê xwe bibînin yanî guneh e. Guneheke dibê ku Yek di nava dê min de ji xwe re zêra bibînê ev zêr ji yê re helal ne heram in? Ya erd erdê min e. Yek were di nav erdê min de ji xwe re li petrolê, li zêra, li madenê, li filana, bêvana bigerê heqê wî nîne. Derxê jî ji min re ye. Ew ji min re dikevin. Va hindirû de xwe kîjan heywana xwedî bikê bi kêr tê û kîjan bi kêr nayê? Di mala di nava hindirû de tu nikarê sa Tu bêjî sekê nim di hundirû de xwedî bikim çênabê. Lê wekî dî kevoka, çivîka, kewa, kitika, pisîka yanî vana dikarê xwedî bike yanî. Sene bê kîvroç di malê de Bê oxir in. Nexêr ti heywaneke bê oxir nîne. Yanî dibê kîvroç bê oxir in yan kund bê oxir in tiştekî wilo nîne. Heywanatê Xwedê her yekî wezîfeke wa heye yek jeke bê oxir nîne. Belê gelê temaşevana. Ciyê kar de post cîhazî tê Wala ev cîhazan ku kredî qertî lê dim Xwedê nizanim ez jê fêm nakim. Belê. Tazmînat helal e heram e? Ya tazmînat eva tu di şirketê de şixulî ya. Heqê te ye yanî bistêna wê tanzîmatê ji wê şirketê re ji wê dewletê re nehêle yanî. Gelo tûb bebek durist e yan na? Tûb bebek belê tûb bebek helal e. Bi şertê ku jin û mêr helaliyê hevdû bin û helaliyê hevdû bin û ji tovê wa bê ne ji yê xerîb bê çêdibê helal e. Lê wextê ku bê em ê herin to zilam Beyazê hêka pîreka ne mehrkiriya xwe zê bênim. Ev çê nabê. Yan jî jin û mêrê hev tovê xwe di pîrekê de, pîrekeke xerîb de dibê taşîciyan nê. Yanî dêkê kirê dikin. Ji xwe re ew çê nabê. Gelo însanek îslamiyetê terk bike û xwe bi oleke dî bigire ji vî kesî re yanî hukm di îslamê de çawa ye? İnne dîne indallahi'l îslam. Dînekî tenê yanî qanûn û nîzameke bi tenê li cem Allah Teala meqbûl heye. Got çê got îslam e. Wa men yebteğî geyre'l îslamî dînen kesê ku ji xeyrî îslamê dînekî dî ji xwe re daxwaz bike li pey dînekî dî herê felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin û we wa fil axireti minel xasirîn û di axiretê de wê bê ji wa kesê ku di xisarê de ne. Ha însanekî ku ji dîn derkeve ji xwe di axiretê de xisiriya ji xeynî îslamê dînekî dî qebûl bike. Wextê ku êdî zimandirêjayiya Îslamê bike, heqê wî yê were kuştin. Wextê ku zimandirêjayiya Îslamê dike û rê li ber insana digire û şek û şubhat serê wa de çê dike û heqaretê li Îslamê dike helbet bê ceza namîne. Ana tu dewletekê de yekî ku dewletekê de bê li wê dewletê Di nava xwe de çiqe hejê neke jî bila hejê neke dewlet eleqa xwe pê nayênê. Lê wextê ku derxê derva heqareta li wê dewletê, li mehkema dewletê, li beyreqa dewletê, li başbaqan, cumhurbaşqaniyê dewletê, li esker û ordiyê wê, li mektebê wê heqaret bike dewlet jê re dihesênê. Nexêr, dewlet cezayê herî giran diyê de û dewlet wî dikujê. Yan heta hetayê wî dike hepsê de yan yê wî bikujê newlo. Ya dewleta îslamê jî wextê ku hebe yek ji dev ji dînê îslamê berdê Tamam me ne tijê da lê wextê ku êdî eleqedarê zimandirêjayiya îslamê dike ha êdî cezayê wê werê da înjê re. Û kesê destê xwe bide kûçik, şûştina destê wî bi sabûnê tenê kafî ye? Nexêr, got destê wî şil bê, destê xwe bide sa yan sey şil bê, şilatiya wî bigihê deverekê, sed sabûn û mîntaqê û sorsîlê lê dê jî feyde nakê. Divê ku şeş cara biavê û carekê biaxê. Gelo ji pîrekê re jî hec ferz e? Belê, hec li ser her zilam û pîreka musliman ferz e ku wextê ku zengîn bin malê wa hebe, heqriya wa hebe û rê ji wa re vekirî bê, qewet û taqeta wa bi ser rê hebe, ferz e çi zilam çi pîrek ku perê pîrekê hebin ê şexsê wê hebin zengîn bê, zekat li wê jî dikeve. Lê wextê ku perê pîrekê nînin, zilamê wê çiqan zengîn jî bê, zilamê wê ne mecbûr e wê bibe hecê yanî Hingî hec li ser nakeve. Haka zilamê wê bi xeyra xwe bira hecê bira hecê. Nebir jî hec li ser ne ferz e yanî. Da mesela pîrek di bin hîmaya zilamê xwe de ye. Pîrek ji ku bêne? Mesela zêrê wê hene belkî ew jî tîcaretê dike belkî mîrasa bavê wê jê re maye yanî bi sed deverî pera jê re wê werin yanî. Ew jî ji xwe re tîcaretekê bike. Ya ji te re bêjim tiştin hat kê difiroşê. Yan mîrasa bavê wê jê re maye yan hineka hediye mal dayê da. Xwedîkirina pisîka di nava malê de helal e? Belê xwedîkirina kitika pisîka di malê de helal e. Ya ev yeke dît bê her sibeh her êvara înê dirabim teliya min e şehadetê a hinekiriya. Wela ez mana wê fêm nakim yanî ji bo çi ez nizanim. Belê hevalê Abidîn, Xwedê ji te razî be, îbara te jî bi xêr. Hevalê Hacî, aleykum selam ser çavara gelî temaşevana. Gimgimî selam ji te re. Aleykum selam, Xwedê ji we razî be. Deb girêdan nîne. Çilo? Yani devê min hûn çilo girêdin? Ev behsa mesela Ya sihir ana belê. Pêxember sihir nekirin ketina döşekê de. Laş ana ê ma ev dev girêdan. Ya eynî dîsa sihrê tiştekî Ya sihir heye. Belê sihir heye. Yani insan bi sihrê dibe ku êdî wilo nexweşî bibe, laş giranî bibe. Ev ya heq e lê mana debê wî girê didin çi ya? Yani nahêle biştexle. Yani ne ku nahêle biştexle maqsad yani ku weke wî xeber bide ya. Belê ya heger maqsad ji dev girêdanê yani tu bê weke nexweşiyeke di bin tesîra sihrê de ev ya rast a. Lê yani dev girêdana got bê wela devê girê didin. Yani hêm nebîstiya. Yani devê wî girê didin yani na nikarî biştexle. Dev girêdanî ne ku nikarî xeber dide. Xeber dide. Yani wî mesela me bibêje tiştekî ku tu li gorî min xeber bidî. Û ya ku mesela te têrme halekî wisa de ku tu di bin wê tesîra sihrê de didimênê, tu nexweş dikevê, tu nikar mesela tu di nav ciya de dikevê wê ewîtî ev ya. Yani bi sihrê ev ya. Belê belê ya sihr heye. Sihr heye heq e. Dibêje ez seyar saticî me. Muşteriyê min jî dewam neke yek e. Tu ji vê re çi dibêjî bi kêr tê? Gelî temaşevana. Dilopek av kete qirka me da. Dilopek av. Me de hindik mabû em bimirin. Naxwe cane mol ser mala xwe wilo ser doşeka xwe rûniştiye paldayiya kêf kêfa mihoya mo bîra mirinê nabê. Hate dît tu tî bûyî te av vexwar, bi qurtek av bi tilopek av tu bimirî. Yanî ji mirinê re ne lazim e tank û top û fûze û sîlah bi ser te bikevin. Ji mirinê re ne lazim e agir bi ereba topxaniyê te û filan bikeve tu agirekî de di avekê de bixeniqî. A vaya tilopek av jî a min de xweyî bû qirka min yanî hindik mabû ez bimirim. Ya bi TikTokê de deng nayê. Ya hinek li min digerin. Wala înternet zeîf e TikTokê de min de bağlantî tune. Belê gelî temaşevana zilamek dibê ez dikandarim, esnafim, topla min heya, ez fêkî difroşim, avanê bazarê axleb zilam in ûdî pîrek diçine bazarê ma çawa ya ya ne guneha pîrek karê herê tîcaretê bikê. Lê belê gava pîrek çû cem wî dikandarî, pîrek çû cem wî esnafî yanî divê go yanî zêde xeberdana fuzûlî pebre nekin. Ez ji te re bêjim qiyafetê wa û xeberdana wa bila guhdarê xwe bin. Ah tu ji navê. Ez karmend im û herek ez qazanc dikim xwe dana serê xwe ez qazanc dikim û didin me ser hevdû ji xwe re man. Belê. Qey zekat li vê jî dikirde. Ya tu pera bi çi hawayî tu bi dest bêxê ferq nake gava ew perê te heskê te li erdê dîtibin heskê te bi xwêdana xwe qezenc kiribê pere go sal sere derbas bû 75 gram zêr hebê bi qasî 75 gramî zêr pere yan zêr li mala te hebê sal sere qulubî tu mecbûrî zekata wê bidî. Belê gelê temaş. Gimgimî bê deka bêje ji min re dibêjin ezabê qebrê nîne vaya wê rojê wilo gotine yaw sêra tu derheqê wê de çi dibêjî. Yaw ezabê qebrê heye ev yek. Ezabê qebrê heye lê belê kayî dî ayet û hedîsê derheqê wê de bêje ana ez jê re ne hazir im ez nizanim min hazir nekiriye. Sêdayek bêje ez diçim mala temîz dikim heqê xwe ama zilam tê de tune ne boş e temîz dikim derkevim. Tu ji navê ya pîrek herê bixebitê bila bişuxulê. Lê belê dera ku zilam û pîrek nav hev de bin ev pîrek herê û ew zilam xwediyê dikanê xwediyê malê bi tenê bimênin. Mesela keça keça ku li ber wê maxazê ya li ber markêtekê can ew xwediyê dikanê bi tenê dimênin ew xwediyê maxazê bi tenê dimênin. Mesela di va telefon bayîsî va çi ne opera Ev telefon bayî bayîsiyê telefona. Operator. Te dît ava xetê xetê telefona. Tu çê bayiyê telefona. Kurik û ku keçik bi tenê li wê dirê bi tenê dimênin. Ê herama guneha. Dengê min nehata min baş bûya. Em dengê min tê. Te deng kêm kir bana baş. Ka were vê deqene dengê te were mejî. Yemen? Ha. Ha. Ha were vê deqene dengê te were. Na te namê zêne. Bêje pîreka ku serê wê vekirî bê ma heram e yan na? Ya pîrek yanî di nava malê de serê wê vekirî bê yan li derva. Ya heger li derva pîrek a vekirî bê pora wê xuya bike, devereke dinê laşê wê xuya bike, cilê wê teng bin heram e guneh. Lê di nava malê de pîrek pora wê xuya bike, milê wê hinekî hildayî bin ne guneh tu ji nabê. Erê di nava malê de ku zarokê wê û birayê wê û mêrê wê û bavê wê û xalê wê amê wê tenê wê bibînin. Lê gava ê xerîb bibînin bi kêr nayê. Erê. Sêdayek bêje mêja sibehê ku tav derket bê roj derket bê qeza bikin an amade bikin. Nexêr gava yek ji xew rabû govaya roj derketiya li mêja sibehê ew êdî ji wextê wê xilas wê qeza bike wê niyeta qezayê lê bêne tu nabê eda. Eda got wextê wê de bê eda ya lê got wext derbas bû qeza ya. Dibêje sêda ew kesê ku karê xwe sûrekî bi hîle û pîlana derba dê derbaskirin ma derheqê wê de Xwedê Teala ayetin dana nazilkirin. Belê ya wela di hîle û sixtekariyê û fesadiyê wa de ayet hene lê halê hazir ez niha nizanim. Nayê bîra min yanî. Ev yeke dît bêjê divê ma pîreke karê porê xwe bifroşê çi nuxmandî çi ne nuxmandî ferq nake. Pîrek ku porê xwe jêkê û herê bifroşê guneh e. Çênabê. Ew pîreka ku ji xeynî pora xwe poreke dî pora xwe ve bike heram e guneh e wekî dî ew por. Wextê ku jê jî bibe zilamekî xerîb li wê porê mêzenê heram a. Mesela pîrekê pora xwe jê kiriye û avêtiye wê dirê. Zilamek lê mêzenê dîsa guneh a. Ê wê porê keziyê xwe jê dike û difiroşê pîreke xerîb ê mêrê wê pîrekê û 100 zilamê dî ji xwe re li pora te dimêzênin. Heram e guneh çênabe. Zekata zêr 75 gram zêrê te hebê lê dikeve. Pere dane bi yekî bi deyn. Zekat bi pere dikeve. Ana perê te bi deyn li yekî bin. Zekat lê dikeve. Tê zekata wê kengî bidê wextê ku perê te kengî hatin ketin nav lapê te da tê zekata wê bidê. Û te bi deyn daniye wî ew jî ji xwe re dişixulênê ew jî zekatê bidê û tu jî tê zekatê bidê. Ha, zekat lê dikeve. Gelo yek karê heta çend jina bê? Behsa jina. Xwedê Teala ji zilamê Misliman heta çar jinan jî helal kiriye. Yani bixwaze çar jin bi hev re bin nîkaha wî de çêdibe. Lê belê Xwedê Teala dibê heger hûn ji xwe ne ewle bin, heger hûn bitirsin ku hûn ê edaletê nekin di nava wa de bila yek bê. Lê ku tu ji xwe ewle bê, tu bê ez ê edaletê nava wa de bikim, tamam çar jinan ji xwe re têne bê na. Edalet çilo ya? Xwarina wa weke hev, cilê wa weke hev. Mana bi şevê li mala wa doro doro. Tê weke hev li mala wa bimênê, tamam tu ji xwe ewle yî, kerem ke bêna. Bêna bila zuriyeta Pêxember aleyhissalatu vesselam, sülala Pêxember aleyhissalatu yani ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam Müslüman bila hejmara wa zêde bê. Erê gotkar bê. Ma got zekata zêr 75 gram. Ya 75 gram hinek alim erê bê 80 jî 85 lê hinek heta 70 jî gotiye. Îdî em bê 75 gram. Boş xwe re para bibînê direkî de ma para xwe heram. Te direkê de te tiştekî bi qîmet te dît. Yani deverekê li çolekê li deverekê welhasil te perekek tiştekî bi qîmet te dît. Tê çi bikê heta salekê yani goterayîştê de tê heta salekê ji xwe re tê li xweyiyê wê bipirsê. Te xweyî dît te dît. Te nedît tu dixwazê bixwe wa pera. Lê kengî te xweyiyê wê dît tu deyndarî tê bidiyê de û tu dixwazê hilêna hilêne jê re kengî te dît tê bidiyê de. Belê. Sida vay kesê gotiye carna bi zimanê Tirkî jî ku waz kiribana. Belê hinek heval dibêjin carna bi Tirkî jî waza bike. Wela rast e baş e em bi Tirkî jî bike lê wela halê hazir ez ez ê ka bi Kurdî bikim. Ji bo ku ê ku bi Tirkî waza dikin zehf in. Êdî kes bi Kurdî nake. Êdî me got hema em jî em ê bi Kurdî kin. Muzaffer Özer gotiye te mela tarfonîn çi ye? Çi vasî da? Muzaffer Özer heye, Nevzat Özer. Nevzat. Özer. Divê gotiye çi? Mala tarfonîn çi ye? Ew çi ye? Telefon. Nizam wala. Dibêje kat derheqê vayê parseka wa de tiştekî bêje. Ya parsek, xwestok, ev ê goşxwar e wilo kine sinat nava bajar e dikan û dikan û herû îşê wa ye li ber dikana digerin îşê wa ev a. Û tu tiştekî dî nakin û qeweta wa li cihe kanî ji xwe re îş û kar bikin û nakin vanê wilo halê wa xweş e jî. Yanî hengî dixwazin belkî rojê yanî rojê ka bê çiqa pere digihê destê wa. Dikan û dikan û digerin vanê wilo ya baş ew e ku miho nedê wa. Miho nedê wa çêtir e. Lê yekî got nas nake hat tiştek ji te xwest tevtêş neke ka zengîn e ne zengîn e bidiyê da pey nekeve lê wextê ku tu zanibê mesela dikandarê wê wî bajarî zanin wa kesa nas dikin zanin ku evana çi sineta dikin bila nedine wa. Kesek heye şofêr e. Dibê ez dimêjam îro esê ser hev dikim. Dibê yan nabe? Belê, di seferê de li mêja nîvro dikarê bibê ser esrê taxîr bikê û tu dixwazê esrê jî bêne ser nîvro. Ev yek. Tu dixwazê mexrebê bibe ser eşayê, tu dixwazê eşayê bêne ser mexrebê. Yani tu bikê erê. Sida vay pirsê ma mana yasaqê kurmancî çi ye? Yasaq yani ev tiştane yasaq a. Yani qedexe ye. Bi kurmancî dibê de qedexe. Zekata zêrê ber mehrê heye. Zêr ê pîrek got xwe ve bikê heskê ber mehrê de bin heskê net ber meh. Eleqa me ji mehrê filanê bêvanê nîna. Heskê bila ber mehrê de xanîkekî pîrekê hebê. Û dî pey de zêr ketimne destê wê de. Va zêra heger xwe ve bikê. Zêrê ku ji bo xweşikatiyê bi xwe ve bike zekat lê nakeve, li ba Şafiya lê nakeve, li ba Henîfiya zekat lê dikeve. Û ya qenc û baş jî em weke Henîfiya bikin. Erê. Ez dibêjim şeytan ketiye nava min de û her tim ez weswesê dikim. Ya şeytan nakeve nava min hoda. Ya îşê şeytan ji xwe ve û ku weswesê çêbike. Ellezî yuweswisu fî sudûrin nas. Ew ê ku weswesê di dilê însanan de dike Mîne li cinetî û nas, şeytanê cinî hene û yê însî hene. Lê belê biya wê weswesê neke. Çi qat biya wê bike bela xwe ji te nabike. Dev jê berde. Belê. Suretê Qul Eûzü Felaq û Suretê Qul Eûzü Birabin Nas bixwîne înşallah vanê min nedeme. Ava mekîne tarimê wek terektora wek bîçera wek batoza avane jî zekat la dikeve. Nexêr. Terektora te hebê, qemyona te hebê, tirra te hebê, texsiya te hebê, bîçera te hebê zekat li vane nakeve. Zekat li vane nakeve. Yani bu malê ticaretê zekatê dikeve. Malê ticaretê bikrîn û firotinê wê. Belê. Yani tu taksiya dikirê difroşê, tu traktora dikirê difroşê. Yani hema tiştên ku tu bikirê bifroşê sal sere borî tê tiştê destê te de bê çi hene, tiştê dikana te de yan erebeyê di li ber destê te xaniyê di nav destê te de bê çi hene wextê ku tu ticaretê bikê weke va emlakçiya û galerîciya, otogalerîciya evana mecbûr zikata xwe bidin. Dibê Mislimanek 100 sal berê miriye ma niha ezabê wî qebrê xilas bûwa an na. Ew ya îşê Xwedê ya, ew Xwedê zanî. Em nizanin yanî ka wê çiqasî çend sala ceza bibînê, cezayê wî çiloyê çawa ye em wê dê nizanin, Xwedê zanî. Belê. Ê malê min zehf a û ez zekata wî nadim, ez pê gunehkar dibim. Belê zeka malê te hebe tu zekata wî nedê helbet guneh e, ew jî ferzeke ji ferza Îslamê ya. Tu mecbûrî zekata xwe bidê. Wê av û av here. Roja qiyametê ew malê te heger pere ne, heger deveh in, heger çêlek in, heger peza te zekat nedaya, heger wa pera wa zêr û zîv, wa pera wê sohr di agirê cehnemê de wê xwe Teala bi agirê cehnemê sohr bike û bi laşê te pê dax bidê. Heger devehê te hebin û te zekata deveha nedabê, çêlekê te hebin, dewarê te hebin, te zekata wan nedabê, wê ew ewana wê hema ser te re wê çin û ên, wê pêl te bikin. Di cehnemê de wê xwe Teala wilo çêkê ku ew devê te ser te re derbas bibin û te bikin weka yanî bangor ser te re çin û ên. Bangeran. Ha. Ma goqê ereba ma xusûsî Belê. bi trilyonekê jî bê zekat lê naçe. Belê, ereba te bi trilyona jî bê zekat lê naçe. Lê wextê ku çavê te ew e tu ji xwe re xwe ji zikatê xilas kî, wela ez ê va pera bidime bi texsîkê li ber deriyê xwe, te qena zikatê nedim ew hingî tu hîlal xwe dikî û tu ji zikatê direvê ew hingî îdî gunehek e, gunehekî dî ye. Lê welhasil zikata yanî erebê tune ye. Ereba te çiqa biha jî bê, xaniyê te çiqa biha jî bê. Ka bi xêra xwe reqema xwe ji me re bêne ser ziman. Ez yaz kim sê. Belê telefona min yê ku bixwazê 0535 376 0908. Ev yekî digine ta Hasan. Yekî me heye hingî li te Hesan behle bûya. Xoce Faaz wekê hesedkê dinya ji bîr kiriye sadece 24 saeta camiyê de ye. Elhamdülillah. Xwedê bikim mizgîniya te ya xêrê bê û Xwedê Teala wî salih bike. Xwedê Teala wî qenc û baş bike. Baş e. Ka bi xêra xwe Baş e. dibêje ma mirov Baş e, baş e, baş e. Faiza çêleka çi zekata çêleka çawa ye? Zekata çêleka jî got sih çêlekê te hebê zekat lê dikeve. Sih çêlekê te. Sih çêlekê te hebê tê pazekê bidê. Ka wî derî bigirim. Ew kesê ku şofêr bê gelo mêjayê seferê heta çend roja berdewam e? Ew ê got şofêr bê heta herê û vegerê di rê de da her ew ê şofêr her tim heta herin werin mêja xwe kanin seferê bikin. Ev ê ka bisekina vê mesele hem bêjin. Bisekina. Dibê yekî me heye 24 saet li te dihesênê. Behle bûya dibê xoca weaz weaz nalê bika. Yani hesate dikê dünya ji bîr kiriya erê belê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat gelî tema şima namel civatekê na êdî mêvan hatin amê bê aleykum selam ji warin jî bi xêr hatin ser çavala Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Na wallah kerem ke seyda. Karun seyda. De bisekina. Te xweda. Hevalê Ehmed ji vê derê neçe. Bila ew heval jî li me guhdarî bike. Jin ji xwe re aniya û eleqa cinsî navbera me de çênebûya. Zêr ji wê re dikevin an ji min re dikevin û jinik çûye malê. Hevalê Ehmed li benda me ba me vegerin. Em ê li te vegerin. Hevalê Ehmed bila ew ew heval jî bila li cem te bê em ê li te vegerin. Lê va pirseke dî heye em ê wê pirsê bikin. Bersiv bidin ava kina. Zilamekî got jin lê were nîkahkirin. Nîkah kir. Piştî nîkahê re hê têkiliya cinsî destdan filan bêvan çênebûye. Rabû vî jina xwe berda. Jina wî ye, helaliya wî ye. Lê hê têkilî filan di navbera wa de çênebûye û guazê berdim. Hingî nîvê vê va zêrê ku mehra we li ser birîne bê çi ye welhazil. Nîvî ji bûkê re ji wê keçikê re dikevin, nîvî ji kurik re dikevin. Ha a her yekê ji wa di heqê xwe bibûrê bê heyrik. Ev heqê min e lê ez tê dibûrim. Mesela nîvî yê keçikê ne. Keçik bêje bê heyra ez di heqê xwe dibûrim bila ji te re bê. Nîvî yê kurik e. Kurik bêje heyra ez heqê xwe naxwazim ez dime te çê dibe ser çava. Lê wextê ku her kes dawa heqê xwe bike nîvî ji kurik re nîvî ji keçikê re. Aha. Lê piştî ku bûk hate cem zavê bi tenê man miqdarekî wilo bi tenê man ku mumkun be di wî miqdarî de têkilî û destan çêbûbê û êdî bê ez ê jina xwe berdim hemû jinikê re dikevin. Ha. Eger pîrek bi riza xwe çûbe çê da? Ha ku êdî pîrek dawa berdanê bike. Zilam naxwaze wê berdê pîrek dawa berdanê bike. Êdî hingî zêr ji pîrekê re nakevin. Belê. Dibêje pîreka min limêj nake û ez jê re dibêjim limêj bike. Ez gelo çi dî bikim? Ya pîreka te limêj nake tê bi dev jî jê re bêjê û cana bi xeydî jî tê jê re bêjê û cana welhasil texlît texlît tê jê re bêjê. Kurekî min heye ana diçe mektebê, diçe sinifê lîseyê. Ez jî jê re pera dênime ser hev, gelo zekat li va pera jî dikeve? Belê. Perê ku tu ji zarokê xwe re ji bo zewaca zarokê xwe dênê ser hev, zekat lê dikeve. Erê, zekat lê dikeve. Ka em vegerin pirsa vî. Dibê çi? Dibê yekî me heye 24 saet li te dihesênê ji mizgetê qut nabê. Ê baş e. Ji xwe Pêxember aleyhi salatu weselam dibê çi? Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje Heft sinifê însanê hene roja qiyametê di bin sa arşê Xwedê de ne. Yek ji wana ew xortê ku bi xortaniya xwe bi di nav îbadet de bê ev yek. Ya di do ew ê ku her tim qelbê wî li ser mizgeftê bê ev di do û hê mane pênc sinifê dî hene. Ê baş e. Ev xortê ha her rol mizgeftê bê. Ê ma ku ew kur her rol qehwa bana, li pavyon bana, dîskota bana, li pîlaja bana, li cihê qumarxana bana baş bû. Yan ji xwe re li camiyê bê qenca. Ev yek. Zarokê wa xwe dikine qulekê de, odekê de 24 saeta 24 saeta ji kitabê mektebê re, ji sinava re, ji filanê re dişixulin. 20 sala unîversîtê dixwînin, ji unîversîtê re dişixulin. Û nabê wala aqilê xwe xwariya. Û navê wan a aqilê xwe winda kiriye di ber va kitabê mektebê de. Lê wextê ku ji xwe re du cara li sohbetê dînî guhdarî bikê, hûn dibê wela ew ka. Dibêje gelo di dinyaya Xwedê de ola herî qenc û ya herî pîs kîjan e? Belê gelî temaşevana. Gelî temaşevana xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Elmavcarî. Elmavcarî. Dêda hevalek pirsê bê Eger kî ku ez li cem zarokê kevin bim û zarokê me hebin, 25 milyona fêkî wa bikirê. Gereke ez bikirim an ew bikirê ji zaroka re. Bikirîna gereke kîjan pere bidê. Em êdî ka zarok cem kîjanî jî ew nepirsî. Zarok zarok li cem kê na? Ew nepirsî. Ha pîrek pîrek ço mêr kiriya. Ew nepirsî sadece halo pirsê gotiye seyda zilamê minî kevin cem bibe. Zilamê minî kevin cem. Ez kêşim yazkiriye seyda gotiye ez kêşim yandayken 105 TL meyve aldım çocuklar ama ben Dibêje çaxê ku ez li cem mêrê xwe yê kevin. Ez kêşim yandayken. Min 25 meyve. Kalê mîzîno çi dibêje ya? Çaxê ku ez li cem mêrê xwe yê kevin yanî niha ne mêr ji mêrê hebû. Ez kî eşimi verecek? Kayri. Hocam Tamam söyle. Ha. Ya dibe ez li cem silamê xwe berê bûm yanî qey vê pîrekê du mêr kirina. Wextê ku li cem mêrê xwe ewil bûya pere fêkî bi 25 milyona fêkî zaroka re kiriya. Erê wî dî niha çiwê dî mêrekê xwe dî kiriya ma ev pere wê kî bidê. Ya dibêje ka Wala min ev de fêm nekir nizanim tiştekî min fêm nekir qusurê nemêzêne. Dibe di vê asrê de fitra fitra bi bi genim çê nabe. Ya fitrat karê genim jî bidê lê pere hê çêtirin. Li bajara bê genim kêrî tiştekî nayê ya tê genim bidê cîranê xwe yî bajar wê çijekê ne mirîşkê wî hene ku bidiyê da ne karê bibê aş ne destarê wî heye ne tiştek wê çijekê. Hama pera bidî de çêtirin. Dibêje ma ola herî Ha. maqbûl kîjan e? Ya dîn di dünyayê de du dîn hene du dîn. Du dünyayê de ji roja ku Adem Xwe Teala şiyande ser wê erdê heta niha du dîn hene. Dînê heq İslam dînê Xwedê heye qanûna Xwedê û dînê batil hene. Dînê pûç. Û xilas. Navê wa çi bê bila bibê me ne tijê de. Yani navê wî Hinduizm bê, navê wî Konfuçyizm bê, navê wî layıklık bê, demokrasî bê, komünîzm bê, Êzîdî bê, Filehtî bê, Mecûsîtî bê, çi dê bila bibê. Hemû yek dîn in. Û İslam yek dîn e. Dînê heq, dînê batil. Û xilas. Dînê heq li ba Xwedê İslam e. Tek bi mala cenaze ku xwarinê bidin haram e. An na. Wala di mala mala ku cenaze lê hebe ya baş ew e ku xwarin lê newê çêkirin. Bila der û cîran xwarinê ji wa re bibin û heke mêvan ne wehatin jî bila xwarinê ji wa mêvanê xerîb tenê re were çêkirin û wa mêvanê derdorê ê gundiya filan bêvana bila ew xwarinê li mala cihê tazî bila nexwin. Yek bê bûk kema haya. Her ro pevçûnkê çêdikê bi xiswa xwe re ya guneha fitne û fesadî her tim guneh. Belê. Gelek temaşevana kamêl bê di weşana xwe zindî bi dawî bikin qusurê nemêzên em ê li civatekê ne. Em ê naberekê bidinê de bila xêra we bê. Mênit xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Belê. Di Facebookê de 178.